Куддыр быдэс тани странамес, шуод, сыӵе унизить кариз, это туж мылкыд урод. Ну, таӵе учыр ӧй, мынам улонам ӧй на вал. Спортсмен али ачиз быръёз, мыноно, ӧвӧл-а быръёно. И солы юан ӧвӧл сётоно, тани толон кылзӥсь, и тани туж тросэз верало, что тон патриот или не патриот. Вань адями, кин улэ аслаз странаын, со патриот. И юано ӧвӧл сое. Со вордӥськемын татын, со кӧня тренироваться кариськиз ини. И мон малпасько, мон луысал ке, соос интыын мон мынысал. И мон но малпасько, соос асьсэз мед выбрать карозы. Но уж война ӧз кутскы, трагедия ӧвӧл, ну, кызьы шуыны, со сыӵе улон луиз асьмелэн. Ну, мон ещё малпасько, та российский спортсмены, пичиосыз-а, бадӟымъёсыз-а, золгес но золгес тренироваться кариськозы кадь мыным потэ. Вань кыӵе ма ошибкаосмы вань, сое палэнтоно и ужано, и ужано, мон малпасько. Тани Максим но, Вылегжанин асьмелэн бордамы тренироваться кариськылӥз, тани на Солкиме Кулаковой со возьматӥз, со сыӵе ик, со дась, али но со олимпиадае нуид ке, со тоже, мон малпасько, вормон но ваёз.